lamso khadana marketing sorong non rok nai tung ko borok ni tag entertainment YouTube channel dinong bagi haina hai je latest update video tui phega ngan rok og video no plan pai thok jara nai tong di tamni hingke tini buku khoroksa je social media o belakena viral ngai tongka bo taklai madhyamik amjumgo gobang kuk number manoi bo tini pass khalaika amana tui chini Tripura sarap belakena proud wngkha belakena tong thok jakbaika tamni ka chini borok do phobo tabu bo tongko rung srungnai tei srungui tongnai tini hard work khlai tongnai sana thangka ka hard work khlai tongnai tamni ka jung nugui tongo tabukni ojora ko gobang kuk borok no tini pori phano asuk bukhari poria gaja tamni ka pass nana simi khatungui baksa pornai bo tongo tei baksa angkai mobile baimang thungui time line nai bo tongo pheba tini je gurui nukhungni ngei je tini huk bar khlai sajanai nukhungni ngei je tak Horikumar Debormani nukhungni ngei je bukhu gopi mala Tripura mungei bo tini madhyamik amjungo 92.8% bo manoi ga je 466 number total number manai tamni kana jotona saimano je madhyamik amjungo jote kaiba subject tongo aiba pasta subject tongo inke abongka sabrum sub division ni number 180 village amchaini ngei je sabrum high girl school ni je rungsrungi tongnai gopi mala Tripura tini Tripura sarokni bisingo bo tini number gobang kuk manai bo tini madhyamik amjungo bo tini pass khlaika phiaba tini news reporter tamni hingke gobang kuk ajagao social media rok thangi bono tini report khlaika inka ajagao bo tini srai kok saka je tamo tui tabung biskango tamo khlainai tamo tui porna muchung ama heke sungpur hingke bo sauje bo science dok tui rogo bo porna muchung go henei bo saka marketing songkan rok saiman kana asuk je kurui nukhungni ngei bo tini asuk je khasinai hini mane hini mano tamni hingke tabukono chin Tripura sarokni bisingo khasinai tongko surungnai tongko rung surungui tongko te hard work khlai tongko te bo tini kolom tei khiklai bo tini samung khlai tongko tamni hingke porima bo kaisa abo samung no bo tongno poria matlai bo tini asuk number manai pass ngla khamu aboni bagi bono tebo tini sarkar bono chubana ningthun tamni hingke bo kurui nukhungni ngei tongmani bagi ang mono request khlainai edc amchane ngei je jara neta rok tongnai borok bono chubana ningthun abo bono chubai mana ningthun lukuro bono chubana ningthun tamni hingke botok buskang porna thangka hangka kai bini rang puisa nangnai tei bini mafa songbo asuk haparo borok ni tongmani nukhung kichik kupla tutui phano borok tini ajagao nukhung hukung khlai tongmani phiaba bini sajak ama haike phonugui rekha Tripura hao I bo tini kuri phano bo tini salcha ngui mano hini ahike bo tini phonugui rekha gete kaisa update hingka obahai sini puwagra je light hangnai salo je women stroke ni TWF ni ngui je kaisa foundation day palai jaka second foundation day amungkha je kaisa 1900 je asiwo chin Tripura hawa kaisa 1980 danganangka Tripura sati wanjoi ni bisingo abono tuino borok tini bobagra chengiri mani hini ajagao jeng tini sini am sapna debormani bisikti jeng saimanka ge bobagra ajagao bo congratulation khlaimani ge obahai je I extend my warmth congratulations and peace wishes to all the #TWF #warriors on the second foundation day of Tripura Women Federation TWF. Since its inception, #TWF has been instrumental in politically empowering our brewery bottle, and it has indeed proven to be the backbone of our movement. I am extremely proud of all our #TWF #warriors ni chini bubagra ojagao botini Facebook page ni bisingti botini congratulation khaka ham yafarka inge boro saka je ang je Tripura ni je brirok ni je federation ba women federation ni je TWF ni ngei phim ni je palai jaka TWF foundation hingke aje abahike je palane rokno ang ani bukhabai borokno lamsugo tei khakaham yafarok ni saka ga aboni bisingono jeng jengi rejaka je TWF tei sini je burui bodol rok borok political ni je thungrungo borok kwplai khayano hinai ang khakao buskang salo hinai chini bobagra saka tei borok buskang salni bagai kaisa bo dofani
keseng mari punugana hene ang kakao hene sini babagra saka tei ang ani joto je TWF je beri bodol rokno ang belakena prawat ungo hene sini babagra saka je sini bukhukjuk je khoroksa Tripurajwk je Gopi mala Tripura mungoi botini gobang kuk number bai botini madhyamik amjung bo pass khlaika e ama haino nung tini exam seria ga bahikeni ni amjog mungo nang pass ngai e amani bagi sini je sanma sikri hingke jeng tamni bagi jeng manai an bagi sannai borok bo manago hingkai tini bagi asukno hingke o video no jabung na jajaka hingke like share comment lain tapok hingke oma hai update manai tongan mujogi tongo hingka kai tam khainai kong borok ni tekan entertainment YouTube channel no subscribe khlai toni jadi te haina hai moi to khlai na nangai nayo je sini bukhukju Gopi mala Tripura no ba ang khaka hamaya phoro bo chinti para sarong ni bumuno kachung khlai mani bagi boro kaitor hamari khlai ton hingka asukno jotna hambai।